constituency along Congress aparty MAC a-candidate kangvai kechokche ajok ning kangsamse chepaklang. Dillai Soil Conservation IB asai hem along Borjan Ove Kimi ahin pen pherangke amei kangni. Dolamara thana lapen VDP atum cheroktok amei kangni. Amar Jeevan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jeevan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jeevan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552065579 along humri lote long-ikpo. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-iktha birta angton pen. Monit mate rat atum ning kachethe aphansi ingvailo pute rat atum ta ning kangsam do mate rat pen kapachingbar thek aphansi kenangsot. Kedamtang Aru niphai 20 arni, arni kangsam porphai pho along Phuloni constituency keparlo Loringthepi Congress asai hem along Phuloni Congress arat youth women atum chenglok chingrumsi pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along kepachinipon atengke non kevangji MAC kangvai ahut Phuloni along kemesen abangphu aphan kangvai pipedet ajok ning kangsamse chepaklang. Non abang Dorsing Singnar aphan ingvai rong ajok ning duklo, lasi Phuloni along ke aphrang penta Phuloni arat aphan kelang kachinghon abangphu Sanjeev Teron aphansi ingvaipon nangji pusi hangpon. Goswami, তেখেতে নিজে আহিছে। আৰু মৃণাল শইকীয়া, গোলাপ শইকীয়া, তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নিজে দায়িত্বভাৰ থকা স্বত্বেও তেখেতসকলে গাঁও ভূঞে গোটেই জেগা তেখেতে গম পায়, গোটেই কথা তেখেতে গম পায়। তথাপি তেখেতে আমাক বঞ্চিত কৰাইছে। ধনৰ বিনিময়ত টিকট দিয়া হৈছে নেকি, গম পায় নে কিবা? এইটোহে ক'ব লাগিব। আজি ধনৰ বিনিময়তে তেখেতসকলে কাম কৰিছে, এইটো গোলাপ শইকীয়াই জানিব। তেখেতসকলে আজি একমাহ পৰা বাহ পাতি আছে কাৰ্বি আংলং আহি পেলাই। আমিতো ধনৰ কাৰণে তেখেতসকলে টিকেট প্ৰাৰ্থিত্ব দিয়া হৈছে বুলি আমি মানে সম্পূৰ্ণ 100% আমি তেখেতসকলক ডাউট কৰিছোঁ। Lasi prapjin pen Dorsing Singnar abang MAC kangvai pen sun nangji pusi hangpon. Jongsi non hejong BJP pen kevang abang Dorsing Singnar aphan ke kipidet ke chedondunde. Lasi ghonta 12 angbong apor pilo. Lasi Sum Ronghang abang tongsekot pen kemesen alam nangpale nangpo. Jongsi pisunse pute Phuloni Congress atum do-an Congress pen che-opon lapji puta pherangke amei along pachinipon. আমি খালি কংগ্ৰেছৰ লগত পদত্যাগ কৰিম। এইটো দায়ী হ'ব কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ আৰু অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি। আপোনালোকে যে তেখেতসকলে দায়ী হ'ব। কিহৰ কাৰণে টিকেট বঞ্চিত কৰা হৈছে? এতিয়া নাজানে, আমি নাজানো। যোৱাকালি পৰহিত দেৱপ্ৰসাদ শইকীয়া নিজে আহিছে, তাৰ আগত ৰাণা গোস্বামী তেখেতে নিজে আহিছে আৰু মৃণাল শইকীয়া, গোলাপ শইকীয়া, তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নিজে দায়িত্বভাৰ থকা স্বত্বেও তেখেতসকলে গাঁও ভূঞে গোটেই জেগা তেখেতে গম পায়, গোটেই কথা তেখেতে গম পায়। তথাপি তেখেতে আমাক বঞ্চিত কৰাইছে। Kuli chini pame. Kopi apotsi Dorsing Ronghang, Dorsing Singnar, sorry, Dorsing Singnar non het jong nelitum 11 tarik alang Congress along jepok do, nangtum alongsi nelitum kam nangklemdunpo, nangtum aron pensi nelitum nangkam nangklemdunpo pusi alang ningjelo. Lasi, lason thakthak Dorsing Singnar le out adur komat akhei-no system pen dak nelitum Congress aphan Phuloni aphan nangketurdun Phuloni abangke lake chokche, lasi. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 19 arni Borjan Ove Kimi ahin pen pherangke amei ingniponsi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council akilik along ke ladak ahem arit kedovek abangphu aphansi ticket pipon nangji pusi kehang padopon. Bangso pherangke amei along non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along ticket lake Borjan ahavar along amahang kethekvek abangphu atum aphan mate local BJP candidate atum aphansi bangso MAC ticket piponvek nangji pusi Borjan Ove Kimi ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan jasemet choningri ponlo. Along kapuchirvek, ahem aridovek abangphu aphansi, a political tin atum sami song nanglitum methang methang asong pen, Borjan arat ningkan tho asok angkro, nanglitum kirim kipiji ba kenang an ke nanglitum Borjan along abangphu aphan abangpi aphansi ticket abang, nanglitum methang methang aparty ticket chipi nangji pu abang si nelitum Ove Kimi Borjan ahavar along nelitum hoi pen choningri la, nelitum media hoi pen choningri nelitum, lapen jasemet kehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nangli choningri nelitum, nangli sitame nelitum Borjan arat aphan nanglangpikpela. Borjan ahavar along nangketoi angtan pen kevang a-candidate aphan ke nelitum cherap chetodun thekthe. Ako patoite pen pidet le pute sodak pen chesong ponji pusi pachetak pon. Di hoi pen sami nangtum party ticket di nangji pusi nangji choningri lo, lapen kaprek kaprek a-political party aphan sami nelitum Borjan Ove Kimi hoi pen choningri lo, nanglitum aparty pen sitame dak Borjan along ahem aridovek local candidate, local abangphu aphansi nanglitum aparty pen sami asong aparty tin sami nanglitum aticket abang chipi nangji pusi nelitum Ove Kimi Borjan Ove Kimi hoi pen choningri lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council akilik ahut mesen ingsamjin pen kepachun ponji aphan lapen langthe langpleng ahut kesung pen kachepajokji aphan lapen VDP atum amethang asai kacheklem pameji aphan non pen anpar keklem kachepaduk chotji aphan mei along chethan chimum pon. Kedamtang Aru niphai 20 arni adap porphai 10 ra chitim apor malom pen mei kepado pon along Dolamara thana ameiphu Nobin Tokbi pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen mei kepha alamthe Dolamara thana chunbang John Kathar pensi aluhi kepachini lapen mei kepha alamthe jai pon. Bangso amei along alohi aman pen Dolamara OC Laskar Ahmed, Commandant Officer Village Defence Organization Officer Shantanu Bey, Dolamara Town Committee Chairman Mogosing Terang, SGB lapen rong pen kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei pichun pon. Council election ahut Dolamara PS angkang kedo polling station heihui along isi monsan ingsamjin pen kepachun thekji aphan VDP, SGB, JB lapen kaprek kaprek kethe keding atum aphan dak hangsi lahai aputhak cheroktok amei dolo. Lapen second abang ke dak lang kethe pen ajok wildlife protection aputhak lo. Dak Kaziranga National Highway adung marat mareng api aphan kosonsi protection kepi nangji ma, VDP, SGB, GB pen chenglok police administration pen kacherap cheto pen lahai protection aphan chingvai-iklo. Lapen third abang abang ke dak lang kethe dokok tahai. Laso Dolamara PS angkang lo. So, VDP আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, গাঁওবুঢ়া আৰু মুখিয়াল সকলোৱে এটা সজাগতা সভা অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। এই সভাখনত আসন্ন আমাৰ KSA ইলেকশ্যনত যাতে শান্তিপূৰ্ণভাৱে ভোট গ্ৰহণ হয়, তাত কোনো যাতে অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা নঘটে। দ্বিতীয়ত, আমাৰ ওচৰত লাগি আছে কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্ক, তাৰ কাৰণে তাৰ পৰা পশু পক্ষী এতিয়া flood affected season, যদি পশু পক্ষী আমাৰ পাহাৰত আহে, সেইটো মানে সুৰক্ষিত ৰাখিবৰ বাবে আমি সবক Dolamara pen Arjit Son Rongphar, Karbi Anglong Live. Kaprek a constituency pen Korkanthi constituency along Congress a ticket nanghangdundet pu ajok kedobom Korkanthi Mondal Congress Committee, KMCC lapen Samelangso Block Mahila Congress Committee atum aning kangsamse chepaklangsi song hijan aphan social media along karbok pon aputhak Samelangso Block Congress Committee lapen penang an Korkanthi constituency along Congress asongjapo songjapi atum pen lamvoi kipi pon. Kedamtang Aru niphai 20 arni Samelangso Block Congress lapen abarim KMCC amaiphu anparta Korkanthi along Congress asongjapo songjapi atum chelangsi constituency along party ticket kehang alam aputhak pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along Samelangso Block Congress amaiphu Podmo Ronghang, abarim Korkanthi Mondal Congress amaiphu Komol Singnar, KMCC chunbang Bonsing Kro atum pen danglok penang an Korkanthi constituency along Congress asongjapo songjapi atum chetongdun. Alanglitum pherangke amei kephapon ahut kaningjepon lake party aticket kehang ke madu ta ajakong do lapen lasi madu le party aticket long pusitame Korkanthi constituency along Congress aphan kekroi arat aphan lapen party aphansi klemdam rapetsi chepahai nangpo pusi thanpon. Sonsi Congress asong pen Korkanthi constituency apharman ticket kehangdun abangphu atum angbong lake Harsing Kro lapen abarim HAD Minister Khorsing Ingti asopo Sarjeng Ingti atum henlo. Aphrang patumi alom ba pedap alom mobile along keklangpon Korkanthi Mondol Congress ahin pen ticket kehang aputhak aning kangsamse kechepaklang do, lasi ticket ke madu abangphu aphanta pilap un-e, inut abangphu si longchotji. Lasi akehai Harsing Kro sitame hangdun tahailo, ta non anta declare-edet lang ke. Declare-e ako alangtum aning chepangsamse pu abang ke ningje tabare bang chokchedetji. Si komane abangphu long-undedet pen Congress a-high command atum aphan placard pen ketoktap, keprotest tap lapen press meet hang pen keningje tap abang chokchedetji pusi neli alanglitum aphan ta choningri. Samelangso Block Congress amaiphu Podmo Ronghang lapen KMCC amaiphu abarim Komol Singnar atum kaningjepon lake KMCC amaiphu barim Harsing Kro alangli ke Korkanthi constituency pen chepahaidun un-e det tahai, lasi HAD Minister barim Khorsing Ingti pen chingvaisi Sarjeng Ingti aphan Korkanthi constituency pen ticket kepahangdunji aphan chingki chethanpon lapen cherap chetodunsi chepahaivekji aphan klemdamponbomlo pusi thanpon. Kedamtang ex-president ahisap nelimen Komol Singnar lapen la ticket kehang aputhak abangke pini clarification po. La alangli aphan abangke Harsing Kro aphan abangke Adibasi, Hindibasi lapen Boro atum lapen Garo atum pusitame alangliphan kechedondun ave. Lapen kedamtang mohet alangli block president ta ningjelo, non la press meet alogot sitame alangliphan abangke arpu do pulote arpu klempo, arpu ave pote hem dojai. Lapuson amonit abangke ticket kelong nangji ta aju. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji abangphu bangphi amen komantusi kepangdakji ma pu kachonghong prong ateng pen kedamtang Aru niphai ingkoi arni Congress, ASDC, CPIML atum abangphu bangphi amen kepangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji pura BJP, Congress lapen prekjam atum penang an ticket kehangdun amen kachethapdun aphai dolo. Laso angbong pen Congress rat chari atum ta a constituency tin along ta ticket kehangdun aphai penang an klanglo. Nesi longji ma hala ma pu kamatha abangphu bangphi tin ta aning arlo dipdip kedo angtar pini jasemet Congress rat chari atum ta amen pangdakpon tanglo. Bangso amen kepangdakpon ateng pen penang adim along ke kenangvekji abangphu bangphi atum amen keklangdundedet pen ajok song angbong ta ning kangsamse chepaklang rintilo. Lasonsi lakha krenerkep Lumbajong constituency along ta Ratul Teron aphan party ticket kipi rong pu pen NSUI atum Karbi Anglong District Congress asahem along pherangke phaponsi ning kangsamse chepaklangpon. Nelitum NSUI pen ke Ratul Teron along ke cherap chetodun thekthelo. Anparta nelitum NSUI atum kilik apor ahut keklem kedam nangji asai anta nelitum kangtonlo pusi kedamtang Aru niphai ingkoi arni Karbi Anglong District Congress asahem along pherangke amei kangni ahut NSUI atum pen ningjepon. Nelitum non council election kachepate mate Karbi Anglong Autonomous Council election along nelitum juntu candidate akehai Rangsina Hanse aphan piponpedet aputhak nelitum ningduk dolo. Lasi nelitum laso medium Aphuthak pen choningri kangtung ke nelitum junta demand, nelitum akehai Rangsina Hanse aphan ticket pipon nangji pu nelitum long standing demand nangpa-fulfill phe, ining nangpa-oilak. Laso ajoine nelitum non kevangji council election along nelitum Congress party along ke nelitum cherap un thekthedetpo, ako cherap ta cherap undelo. Lasi high command atum ta nelitum aphan nanglangrop nangne. Fielding ke nelitum si kuriji. Kam ke nelitum si klem nangji, nelitum ke workers. Nelitum si rong rup ta, nelitum si kelut nangji atum lo. Lasi nelitum aphan jongsi ning pa-oilak pulote nelitum ke kam ta klem un-elo, klem ta klemklelo. News report, Karbi Anglong Live. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council akilik along ke Serlongki Bey aphansi Hamren constituency arat atum ke non apor akenangsot lo. EM Mongol Sing Timung aphan ke choklo. Aling pen non pusitame Serlongki Bey aphansi nangvekpo pusi kedamtang Aru niphai 20 arni kebi kethe sarpi sarpo riso ejang oso chibukrai atum an chelangpetsi Hamren constituency BJP asai hem athengno along Serlongki Bey aphansi BJP asong pen ticket piponvek nangpo pusi rat pen ase angtong chepadoponlo. Hamren MAC constituency arlo along kedamtang Aru niphai 20 arni state pen special observer kevang ahut Hamren constituency arat atum thurpaksi Serlongki Bey aphansi BJP asong pen ticket piponvek nangpo pu kehangpon along ghonta throk sose special observer kedo un ahut rat atum Serlongki Bey aphansi nangvekpo pu kachesong pen kehangpon padolo. Serlongki Bey aphansi Hamren constituency arat atum ke nangvekpo pu kehangpon along EM Mongol Sing Timung aphan rat atum ko-ansi aning kachingsam kedoloma lapen non Serlongki Bey aphansi netum nangvekji pu kehangpon kopi apotloma. Labangso aputhak erset prungset losini rat thurpak pen special observer kevang ahut kachesongpon ahut rat pen pherangke atum athengno kethanpon alamthe le klardak non ilitum arjupon nang. Langdamde, netum kesung ko-an ne, anke ko-an ne la tovar main road ponjong jong ko pura atok atok adim ta dolang, keso ke-un-e ta ko-an dolang, lapu nangtum ke ilitum Kheroni Dongka an ke vangji sungpik, Hamren homosti ke sungpik, Hamren homosti kosonsi vangpo, inglong side, hospital ke vangji an ta sung un-e, non ta Serlongki Bey nangrapsi, asap sap sap an ta keso ta, hala nangchechaksi netum ta ne, ta jo, la-et ta jo, ne ta keso non et ta damlang. Anke ko-an ne kesung netum aphan thangta netum aphan pipe, anke alangphan chingki damoi, alangphan chingki damoi ta. Monit hijan ke isi eman do, kalima kalang. Kalang, kalang. Monit ke ekarjong do thelo, kong-er sama akeng dam theklo, jela aman apeng dolo. Doma me. Hamren constituency arat kesung alam aputhak ke majok ta chini. Medical mesen ma kedo, tokbor kacharli ahem mesen ma kedo. Keduk atum ke nangduk lethotlo, lapen non keplang atumsi plang lethotlo. Keduk atum kesungdet arat atum ningkan ko-an lone thangnat kachelardun avedetlo. Lasi inut kethek ser abangphu lo lapen non ove kimi atum angbong pen keja abang keman unji atheng kedo abang Serlongki Bey aphansi BJP asong along pen aling sitame BJP ticket Serlongki Bey aphan pipon nangpo pusi rat pen kehang padoponlo. Timung ningkan 15 alang chuet lo, sitame laso angbong Hamren arat ke angton ta Modi Timung aphansi vote kejoklo. Laso pen angbong alang development keklem ke ave, anpen pini contract thika pini pusitame Hamren arat ke vote jok cholo, keklem abang ke kam jam halak halak kuti kuti ke Madhav Bora aphansi kapaklemlo, Honsing Timung pune pune Diphu halahai atumsi lakh lakh tangka kacholo. Hamren arat atum ke anisi ta four wheeler kechevekji abang kavelang, bike kechevekji amuti, amonit avelang. Lasi nelitum, itum abang ke Hamren arat ke laheno kematha. Honsing Timung ke non apor vote nangpajok nang alangphan. Itum Hamren arat ke jokjelo ke di. Madhav Bora le alangphan vote nangpajok nang. Itum Hamren arat ke Honsing Timung jokjelo ke di. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Nangkedairet Karbi Anglong Autonomous Council MAC election abaha aphan lakha 17 Bokajan LA constituency angkang along lakha 23 Bokajan lapen lakha 24 Deopani MAC constituency hini along BJP asong pen kethurdunji aphan party ticket kehangdun atum ke-ong pen kahuri sai kedokok ajok Guwahati rongsopi State BJP pen observer atum kahumri dam. Kedamtang Aru niphai 20 arni adap porphai 10 apor Bokajan Mini Stadium Auditorium Hall along Observer MLA Binod Hazarika lapen State Executive Member Ashok Sharma atum humri damsi party ticket komat aphansi pinangji aphan chingki chingvai padoponlo. Laso ahut aron ateng pen vote kejok aronsi pathikponsi polling station alongtin kedo BJP aro arim maiphu chunbang atum aphansi hangsi vote pajokponlo. Laso ateng pen Observer MLA Binod Hazarika pen pherangke atum athengno lamthe kapachinipon ateng ke vote kejok aronsi pathikponlo. Lapen laso vote kedo-an kedamtang Aru niphai 20 arni kangsam porphai 5 apor an pale thaipo. Laso aphisi Guwahati along lakhaponsi komatsi vote ke-ong ma labangsi BJP pen party ticket longpo pusi nangpachinidun. বিধায়ক হিচাপে আছিলোঁ। যোৱাটো নিৰ্বাচনত মোক বেলেগ এটা সমষ্টিৰ পৰা পুনৰ প্ৰাৰ্থী প্ৰদান কৰি, প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান কৰিলে লাহোৱাল বিধানসভা সমষ্টিৰ পৰা। আৰু সেই লাহোৱাল বিধানসভা সমষ্টিৰ ৰাইজে মোক অসম বিধানসভালৈ বিধায়ক হিচাপে নিৰ্বাচিত কৰিলে। আৰু 25টা বছৰ কাল ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নিষ্ঠা আৰু সততাৰে আমি কাম কৰি গৈছিলোঁ। আৰু যিকোনো দলৰ নিৰ্বাচনৰ প্ৰাকক্ষণত এই ধৰণৰ অপিনিয়ন ল'বলৈ হওক, আমাক প্ৰভাৰী হিচাপে হওক, প্ৰতিটো সমষ্টিলৈ আমাক পঠায় দলৰ এজন কাৰ্যকৰ্তা হিচাপে, বিধায়ক হিচাপে মই অহা নাই। ঠিক সেইধৰণে মোৰ লগত মোৰ বন্ধু, আমাৰ অশোক শৰ্মা ডাঙৰীয়া, প্ৰাক্তন বিধায়ক, আমাৰ নলবাৰী বিধানসভা সমষ্টি, তেখেতো মোৰ লগত আহিছে। আৰু বিশেষকৈ আমি আজি আমাৰ যিসকল দলৰ তৃণমূল স্তৰৰ কাৰ্যকৰ্তা, যেনেকৈ আমাৰ বুথ সভাপতিসকল, মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াসকল বা আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ষ্টেটৰ যিসকল ইয়াত আমাৰ কনচাৰ্ণ বোকাজান LACত থকা আমাৰ যিসকল কাৰ্যকৰ্তা আছে, তেওঁলোকৰ পৰা আজি অপিনিয়ন আমি লৈছোঁ। আৰু সেই অপিনিয়নখিনি আমি লৈ ইতিমধ্যে আমি সেইটো অসম প্ৰদেশ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্যালয় আজি 5 বজাৰ ভিতৰত আমি পঠাব লাগিব। তাৰ কাৰণে আমি গোটেই প্ৰস্তুতি সম্পন্ন কৰিছোঁ আৰু খুব সুন্দৰভাৱে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.